Sacas de la gran E canta. Salud. Bichi, bichi. Como os parentes dos dos Ramón, dos primos. Tres cuencas exterior, ¿no? Bueno. Mirade pa aí, qué belleza, qué belleza, qué saborío. Por iso se levantouse Antonio Martín cedo. Qué cosa. Pa surtir. Aí, Pa surtir. Bueno, aí está, claro. Quen pescou as langostas? Que vos lo comende. As langostas. Quen pescou as langostas? Os percebes. Ah, Non me dixo a min, non me dixo a min. No, pa que penses que me levante. A clave era esa, que non nos damos cuenta antes. Dúas botellas de viño, non? Dúas botellas de viño. Opa, a ver si me vendimiento. Ah, por certo, Coirós, non sabes a última de Antonio Martín, isto sí que... Conteille, xa lle contei, xa lle contei. Ah. A ver, por exemplo, cando había algún equipo complicado. Oh. Unha pezuña, botoulle unha pezuña aí, carai. Eu creo que sobre o momento moi ben. O que pasa é que ahora estás sordo como unha tabla. No, Huevos. 6 meses antes de... Carai. O alien ese está preñado, eh. Ah, A las 6:30, 7. Sí, había que hacer algún Rápido, la carne. Había que tomar unas tapas. Pero ya está A las 6:30 o así, más o menos. Estoy borracho. Aí non escapa. 6:30, 7. 6:30, 7. Está vivo mellor. Eu tampouco, pata. Eh? Xa metes bastante pata. Hombre, Ah. sí. Bueno, pero ya le entro yo. Ya le entro yo. Vale, venga. Vale, venga. Mal queda aquí. Non sería María Teresa? Queda muy mal. Ya le entro yo. Siempre pensando mal. Sí. Sempre. Porque esta madre Pero outra cousa. Buah. Vas noces. Vas noces. Outra cousa en que As noces, non me entre os dentes. E moitas cousas sí, por ti. Porque son boa persona, todo. Bueno, pero Viló xa me foi aquí. Bueno, non é, eu non quero. Que me boten. Non quero que me boten Xuliana, tío. Eu pido un rato, tío. Pescar de... Sí? Non estará dormindo no coche. Ai. Estamos en unha meixa. Esa meixa, tampouco. O bolo foi. Jueves e sábado. O bolo agarrou contra o coche dormir. E se lle ocurre unha cosa da montaña. Chiscamento. Ataca culo meño. A Copa do Mundo é nosa, eh. Ah, non máis. Aí podes deixar a conta. Xa queda aí. La guarni, la guarnición. Eu non quero. Alfo, que? No. Non va, comí moito. Tampouco, home. Podes botar unha gran... Chégame co postre. Pois la que me posta. Bueno. Va, xa está, xa está. Por favor, non nos los dejen solos y salgan a bailar con ellos también. Acompáñalos. Entonces son más felices. A ver los bailadores de vals, por favor. No.